Tuni khoa ikimupi diu hi Tengnoupal Kuki Inpi President pa ahin. A office a kaga che ahin. Kipa umin sir, tuni kihou thei ding hi. Amen. Nakom ahung tong kate na, thu themkhat kadoh nom. Ama hi, ahe jong ana um tauvin atin, ahe nailou ho dingin. Pu Khaimang Guite, Kuki Inpi Tengnoupal President ahin. Hiche Kuki Inpi Tengnoupal President, Kuki Inpi Tengnoupal hi, district hi, tunaicha a, anei behseh lou van, tunaicha hung kiform nalai ahin. Hiche chunga hi, ahung kiform uva pat a, tuchan a, amachalna ho dong utin chule, injong le relief chungchang ho themkhat hin dong nang katin. Tuhin ipi ipi le kei seina bana chun ama hung introduction hung kibol in tin, hung kiform pat nikho ho na, aban le, atup adoi ho, iti chepi dem ti ho chu aman adei bang hin sei tante. Keima hi kahi le, kamin, min lhinga chu Khaiginmang Guite kahi e. Moreh Ward number 9 Guite venga cheng kahi in. Tutua Kuki Inpi Tengnoupal President kahi e. Kuki Inpi Tengnoupal hi achesa August tarik 11 na chu Tengnoupal headquarter mun Tengnoupal Vangkho mun a ana kiform ahi in. Hichea pat na hi keihon jong, Kuki Inpi hin, natoh gamsunga hi pan kan lah pan u ahi in, hiche Kuki Inpi hung kiform a pan kan lah pan uva pat na hi tuni chan geiya hi Pathen lungset in hin natoh ho chu aban ban in hung sal in, chusunga hin tohkhompi ho jong Pathen lungset in hin, pan hoitah in ala uve. Hiche natohna sunga hin hahsatna chu tampi kitoh in, ajeh chu tuchung Kuki Inpi Tengnoupal kiform dan hi gari khat start kibolsa, driver khat kisol lutna, hiche gari natol ding ahi jeng e ta. Hia chu atol ding pan a gari chu alheina ding lampi chu itobanga sao ham, hoilai a jot ding ham, lam suh ham, lam to ham ti jong theilou. Akisol lut phat na, start sa a gear a pia lhei le, kah le lam suh apha le, kah le lam to, kiging lou gei a lam to apha. Teng tah le gear khal man le, la le dia um tabang dinmun kahi u ahi. Hitia chu hahsat dan chu, kigotna sa isa jong umlou hel a. 13 a, gamsung lhangsung hahsat jeh a chu Kuki Inpi spearhead, district pumpi a spearhead umlou hai mo ahi ta jeh a chu Kuki Inpi hi Tengnoupal district sunga dinga spearhead a ana kiform ahi. Hitoh kilhon hin Kuki Inpi a hin kei hi president, keu hilou president cum defense convener jong kahi. Hichea hin, gamsunga hin cham le lungmon umna thei ding, mipi lungmonna thei ding, ahilou le achesa a, Moreh a pat na ana jamdoh ho, ahilou le gamsunga ana dalha hahsa ho, nungkou lutna ding ti ho a jong hi, a chu JAC, Kuki Inpi min in JAC kiti le, gamsunga, keiho, Federating Unit, organization ana um ho a kona chu khat le ni kila a, ajeh chu Kuki Inpi noiya chu JAC kiform a, amahon jong hin Moreh khomi hi mun dang a gampam a um ho, school kai tilou adang sese nungkouna jong akibol in, tuhin Moreh nidang ngaina hin bazar jong mi atam hiu tan, khosung veng sunga jong mi aul hiu tan. Teng le, lhang sunga hin, gal lai tol lai hi jeh chun, keiho jong in a hi kium man lou. Hoilai ham khat chu, atah ham, rimol ham kithei ji lou, boina ngam e ti le. Achu president kivang a, chel a jong kitou man lou. Aboina lang lang kidal le le jing, akah le Perlin a kigi, akah le Tengnoupal a kigi, akah le Sitalang a jong kigi ji hi. Ahi chu, Tengnoupal district akiti vangin, Tengnoupal gamkai hi, Perlin jong Tengnoupal district a hom hin, Machi area jong Tengnoupal in ahom ahin. Hicho toh, chi gamkai teni toh, Tengnoupal a headquarter mun toh, Moreh khopi hichang hi, kivaihom a, langkhat a border lang khu boina um behseh lou jin, border lang khu akidon behseh ahin. Akiha boipi pen chu Pallel ahin, ajeh chu Pallel chu achesa September tarik 8 na, melmate hovin attack ahin bol u chun, anikho mama in, akidel in chapang ijat ham khat akipui in, hiche uva chun keiho chu cinema kageh uvin ajing jeh khan, Pallel akivalut in hiche uva chun mipi ho, lungmonna thei dingin Kuki Inpi Tengnoupal in akilamkai in, mipi lungmonna ding pan akila in, abana kho le veng hin dalha ho sese. Alhunna ding u Tengnoupal ahin, Sinam ahin, Saivom ahin, Chahmol ahin, tengle Loisi, hiche kho ho chu kigongto a, Relief Committee toh kikitho a, KSO toh kikitho a, ahin dalha chu a chun, hiche kho kan min pha changse a chun akiumsah e. Hitoh kilhon chun Pallel phatecha nung um theina ding chu, toh una kinei in, achesa September tarik 17 a chun, haosa sese lekha kipe in, 19, September tarik 19 a chun haosa 14 jaona meeting kanei uvin, hichea chun haosa sese. Gam leiset a kiti teng le, haosa number one in eiho Kukite custom dungjuiya hivin, ichenna jol a hin. Hitoh kilhon chun haosa 14 in koma hin, gam hi dalha ding nati uvam, nga ding nati uvam, no khot na ki um ahi. Nga ding natiu le, nalungmonna thei diu lampi kasem ding u, dalha ding natiu jongle, ipi ti dalha diu ham. Ahivang no khot na kingam ahi. Nga ding nati popo uva le, mipi lungmonna ding chu keihon means bol tauving ani kitin. Hia chun haosa khat, akhat, mi chang chen. Haosa 14 hi kana dong in keima tah in. Hia chun amahon jong, kho le veng kidalha lou ding ahi, kium ding ahi ti phat uvin nam diu le, tarik 20, September tarik 25 kah hi, haosa koi tabang a kho um lou um, ama le, akho, ahaosa ding a kilahpeh ding, Kuki Inpi Tengnoupal cum MAWC, Molnoi Area Welfare Council in. Nakho chu chairman a authority a kipuhsah ding, chairman a kitol ding ahitai tin dan khat kakoipeh uvin. Hitoh kilhon chun date 25 in abon uvin ahung kim uvin tuni chan gei hin Pallel khu imacha boi lou hel in, haosa sese in akho anga uvin, mipi jong alungmong in ahi ti hi Pallel dinmun thu a kasei nom ahi in. Tengle abana, Pallel chu a khun sector camp toh kinai jin, sector 26 sector toh kinai jin, jong buffer zone ima hung kisem thei pon. Ahinla, Sinam langa hin, Pathen lungset in, Sinam khu a khun, haosapu, Pu Jangkholal Haokip, ama toh kikihou in, hilai mun a hin gate khat sem taute kiti in, hichea jong khun gate khat kisem in, tuchan gei nute asun ajan in kikoi in, hichea khun State Force mong mong hi, aumsa, gamsunga umsa, SP, Additional SP ho tilou. Adang mong mong, new induction mong mong hi, kiphal talou a, chuti che jong hung kinungle sah talou hi, chua kha nute kitinsah a, nute kalval a jong chu kikoi ahin ti chu kisei da tan tin. Nute ho khu, chua khu, gamkai nute ho khu, rotation na, as a defense convener khat hina, chong khu kin a phat sa ka vil lha ji ahi in. Teng tah le abana, Sita area jong achesa, September tarik 14 in, hiche Simang khu a, gamsung lhangsung haosa ho, keima tah jaonan kakouvin, gamsung dinmun kave uvin, kakihou uvin, kakihou khom uvin, thil dinmun ho kave uvin, hilanga jong khun, amun amun a khun, melma ho nga le, kimaitopi ding, ahilou le, kivendohna ding dinmun ho chu lang jong khu gottup ahi in, agamkai a, Central Force ho toh jong, kihouna kinei in, ima jouse khu lang jong khu, nidang a sanga, lungmong a kikoi a, aphat sa akhoh le akhoh dungjui a, adal lut thei ding, ahilou le, kijahmat to thei ding a jong lang jong khu ima jouse, gontup suhtup ahitai ti jong chu, mipi ho henga kahin hetsah nom kit in ahi e. Kipa mong mong in lungmon lou min President pun. Naicha a kisem u hin hivangin, atoh doh hi vet u le na, 138 in an. Asei ma bang chun gari kistart sa driver umsa hiche la cheo, ken so a cheo, ken to a cheo ti le lhai jing ahin na. President hin abana chu defense convener ahin na. Ama hin, atua sei ho bang chu. Haosa ho chu agam dalhah ding le, chairmanship ham ipi ham kha kipoh ding ati phat chu, kagam dalha ponge tia, abona nung um mai tan na. Chomcha khat kah a hitobang na atohdoh hi, Kuki nampi in, exemplary a nei thei mama hin. Mun danga Inpi ho chu kademna ahipon na, kaseise deh pon. Ahivangin chomcha khat kiform kah a hijat atohdoh hi, kakipah mama na. Khaimang, hiche bana hin, Chomlam tah in lhingsel in hin seitan, chuban a hin tua buina ho neokhat kahin doh nom in relief a hin na. Relief chungchang a hi keima het dol tah a chu, Minister Letpao ahin, chule midang atom ngai tampi jong um nante na. Ama hin anchang ho, ipi ham akivah jouse jong ahin pen. Chima ban a chu ken, nang kasei doh nom lou vang a. Nangho ucha na, naha pan dan hi ken kahen na. Mi kom a kasei nom in. Ajeh chu, Sir pa hin, Pu Khaimang toh Pu Khailet khu kei dinga kaloi tabang ahin na, kakikop jing uvin, sia sia kakiti uvin. Amani, amaho insung hin, tuchung gal mong mong a hi apan la nau hi, abon in sei hi ong leng, ahe hon ahe soh kei hin. Amaho tabang lamkai nei uva nam ngailu nei u hi, kithang-at pi utin. Tosot jing utin, kipapi jing utin na. Injo a kadoh ban, relief chungchang hi Pu Letpao chun, apan na thei chan in hung pan tan. Nang pan nong kasei tan. Maban a, meithai nu thilpeh jong chu mention thei hin na. Koi koi hin, apart from Minister Letpao and family na, koi koi nin, nan kithopi uvam ti hi kahet nom in na, chomlam tah in seipeh thei dem. Relief lang kithopina chungchang hi ahile, relief ho khun kei sang a ha het jo ding ahin, ahinla ken jong kahet kham kham in sei ing katin, kahet lou jong um mai thei ahin, kahet kham kham kan sei e, ading a hin, Pu Letpao tu le tu a, Tengnoupal la, minister le nei u ama hin ahile, hiche pen ti ding jong um pon, akhoh dungjui a hi, ei kithopi u ahin na. Achu, anchang avat jongle, anchang ichohpeh u, sum avat jongle, sum kisei. Tachu, neolai nu le pa anga kiphin tabang leu a khu. Ei jong chu, gamsung imopohna dungjui a kah ani le, kilunghang jeh a kah ani le, kitao ji hiti chun aman jong hin. Ipi ti umlouvin avetna thei chan a hi eivet u ahi Pu Letpao hin. Hengtah le Pu Benjamin jong, gamsung langsung a dinga politician khat ahi toh kilhon in, Pu Benjamin jong hin akithopina thei chan in hin kithopi in, hengtah le, mission langsa in kisei ta di hen lang hile, Catholic mission in jong, Father te ho a kon hin aphat seh hin, Tengnoupal district a ding hin anchang abag aja ja in pe jiuvin, hengtah le, Lutheran Church hon jong, achesa, June, July tu sanga, in boi lai u kiti ta da. June, July lang chu in ha boi dih sah nu hin. Hiche lai chun Lutheran Church hon jong, akithopina hi, kithopina kham kham in hin bol uvin. Teng le NGO, adang sai dang dang a ibe te ho na, anan, Tangkhul ama ho langa kon jong hin kithopina hi, lai kham kham jong lut in. Hichu kana hetna chu, kei hi tua Inpi President kahi vang, masanga chu Moreh a, ang kipat til a chu Moreh a relief a convener, relief convener jong kana tu ahin na. Hiti chu ahin, achu kithopina u hi thil chu neocha cha jong um in, mi neocha cha kithopi u jong tampi um in. Neocha cha kiti vanga chu apoimo tah tah na. Hiti chu ahin, chun kithopi ho hi, teng tah le, ITLF langin jong kithopina kimu in, teng le, Mizoram langa pan in jong kithopina chu tampi jong le, themthem chu akimu pan ta in na. Hiti ho chu ahin, teng le, adehset in, nute ho jong, Tengnoupal a, nute ho, road block abol u, ama jong chu sotpi tou hi amaho kithopina jong chun, USA langa i u in a um uvin, donation an bol amaho kon an jong akimu in. Teng tah le, Karnataka a, Kuki Inpi lang hon jong, amahon jong kithopina in pe uvin. Teng tah le abanin Supreme Court na i mi sa ho, langa natong ho in jong amahon jong, donate ahin bol uvin, an sep khom uvin, hiche chu, Tengnoupal relief khat na an heng uvin, hiti hin, mun dang dang a jong, relief langa mopo ho hin, muna thei thei a hi, taona thei thei a, tao uva amahon jong hin, ken kahet lou tampi jong hi amahon ahet ding u, ken kahet soh lou ahin, ajeh chu relief langa, kei jong, phat chomkhat na chu langa langa convener kahi vanga chu kadalhah kal hi, lhani val ho ahung hi phat hin, kadalhah jou a pat na hoi langa kon a ipi hung tam ti vang chu ken jong kahet tapon ahi e. Chomlam tah in report chu hin tin janin, relief, Tengnoupal District a relief chairman pu toh kakihoulim in na. Amaho sei in nasei ho chu. Tua lungmong a um thei nau hi, a in hung kihal lha, galjam ho. Hilanga hahsat teng le asei doh lou hi na. Neh ding um nai, neh ding um nai tia seipeh uva ahita chu naho lou uva na. Aning a hung pang uva ahita chu thil hung kipe hin. Hiche chu relief chungchang thu a kihoulimna hon in tin. Adehset a, adang ho chu pangpoi tina ahipon, min phah nom chu Minister Pu Letpao ahin, chule Pu Benjamin teni hi hin na. Adehset a Pu Letpao chunga hi kipa sei jou lou. Inpi in aseina ban a kei jong kahin sei na. Ajeh chu Letpao kei tong personal tah a kahet hin na. Mi khoto thim chuti bang MLA nanei u hi kipa um in. Tun keiho sei tam ding chun pon, kipat dan u sei tauvin, tua natoh jong he tauvin na. Kakipana khat in sei inge katin na. Keiho Moreh kachenna hi kum 20 lang hung val tan na. Alam kalang a mi kihong le kati. Chan ai toh jeh a chu in nei jeh a chu in mun a um di dan a kium doh ahitan na. Ti Kuki Inpi ana um lou hi ken kum 4 kum 5 kana puna ahi ta chu. Kana sei ji CSO koma Kuki Inpi ho koma kana sei in nei u ngai e kana ti jin ajeh chu. Nasei ma banga spearhead bol ding khat asang pen khat um lou le, anoi lang a tampi tah um a le, chuti kah a chu coordination hi hung lhasam jia na. Tua hi nang um tan kalungset in keima tah jong na, mipi jong alung ning kakinem in ajeh chu. Tuni kho chomcha boi le ong chun phat neipe u hi na. Kakipah mama in. Nam mipi te henga nasei nom um am, message neocha khat nasei nom um am na. Tengnoupal context chauh hilou a. Tua gal lai tah hi pankhom diu dan na. Gal lai ahi toh kilhon in, muntin a um ka namchan khompi ho henga katemna nom chu hi ahile. Koima in, igam u idalhah lou diu hi. Gam jeh a kiboi ihiuvin, thil dang a kiboi ipouvin, gam le lei jeh a kiboi ihiuvin, koiman gam idalhah lou ding u. Igam u itoupha sohkei ding u, itoupha sohkei te idat theina diuva chu ipi ngai am. Hiche chu, amun amun a, igel uva, isei uva, itoh uva, ichepi ding u ahi. Koima chan gam hi dalhah lou diu ahi ti hi, akhatna kaseidoh nom in, anina a chun. Gam idalhah lou uva, phatecha ichen poupou uva ahile, khantouna, machalna ahilou le, mabana chu ingaito chan u chu Pathen in lampi in gonpi diu ahin. Mun le jang inei lou teng tah le, khantouna jong um thei pon, thaneina jong um thei pon ahi. Mun le jang kiti a kona hi, thaneina hung um a, thuneina hung um a, tha inei teng le, khantouna hung um in, khantouna hung um teng tah le, cham le lungmon hung um ahin. Hiche jeh chun, muntin a, ka namchan khompi ho, ikho iveng u hahsa hen lang, iumnau hahsa lheh jongle, igam leiset vang hi dalha pou tauve ti hi, katemna nom pen khat chu ahi e. Kipa um lheh in tuni khu, Pu President Kuki Inpi Tengnoupal koma kahung hi keima le keima jong kitilkhounan kanei in na. Hung hapan un lang hat in tin hang u tin na, sir. Hapan pang u tin, igam le inam a ding hin, lunglhadai lou hel in pangkhom jing te ti hin na. Tuni khu USB toh Pu Khaimang, Kuki Inpi Tengnoupal President kakihoulimna hon chomcha chu hichan chu hitan tin, mipi ana ve jouse chunga kipa thu kahin sei.